Merheba, şar ma merheba. Hona yo waxt ame, yo waxto rind û delal. Êr ma yona bername bê mêmon şima. Mêmon bernameyê ma û mêmon bernameyê mi û mêmon şima êr Abdulkadir Büyüksayar, Serkal Dernegê Diyarbek, yon zî Amed, ma vacêr êdê Dernegê Zazon o. Hetonêk ez mesaj, xwu link bişo, birêz Abdulkadir Büyüksayar id. Şima pîyer xêr û weş û selamet amê. Embazên şima zon, ruej ruej, dem dem, ma wazên şar xwu ra biyar sê mêmonek sêr şaşê telefon şima û şima yo bi yo kesayetê însano ma bisirasnir, bivînir, ka yi çi kar û gure dê, se kênî, se nikênî. Ini dereq id kar û gurey xebatê ma senî vîyerna ra. Inî ser ma wazên pîyer û pîya bixêftir û xebatê xwu ramuejnir û şar ma beşkû agahdarê kar û xebat û gurê ma bi. La hetonêk mêmon mi bîyer, şima zon Gaxon TV ini dem peyîn id dest pê kerdo kar û gurê xebat xwu. Rey rey meseley teknîkî virazîna ini kar û guron id. Ama îtya di yo teknîkî yo gurê înşallah nivirazîyen. Hetonêk ini bername de ti hem moderatorê ken û hem zî ma vaj kî teknîk moderatorê ken. Di heb kar û gurê moderatorê binê rey rey tilî ma vaj kuenê tipîya. Ez ferq inê da. Ama inê tidî kerwon rîye ra ben raşt, ez in vajêr. Kerwon watono rîye ra bi raşt, her çî wirde wirde ver şen û ben raşt, serraşt ben. Embazên, ez hetonêk şîya mi link xocer şawit, yo bine herhalde çî ra kota dûr, şima mi nidî, noz mi dî se ez nizona. Çunkî ez gonî bername di bîya, lakîn ez bername ra vejîya, şîya gêre link, link mi şawit birêz Abdulkadir Büyüksayar ir, wi zî ke lingê xwu gureta, înşallah yen ma teqîb ken. Sinîgo asen hetonêk xoca bîyer, ina işiqê mi, yanî ina çiley mi, çiley wi vêr, yanî eya led semêd ki roşneyî dana rind ib, zelal ib, binê zaf herhalde reng daw. Rengê tola anika xwu dona, rengê xwu dona di dono mi, ez ê bon, ez fotoğraf tola bedilnir, nîyoz ez e lamba hona kir. Yo deqe müsaade bikin, xoca ez hema namo ez e babê kî, ez e lamba hona kir, bêka dana rind benir. Inkê ez texmîn kena dahana bi rind in asen, çunkî hela bîn ez onîya, eya lamba xeylekî dona tîyemonir. Embazên, çî şima ame, veng yen, veng yo tenî binusên xêr xwu. Veng yen se embaz xwu rê binusên, vajên veng yen. Yılmaz Aydın, ti xêr amê, çimon ser amê. Vedat Kalî, ti zî xêr amê. Embazên veng yen se inî bernamon vila kên, embazon xwu bîn dawet kên, wa bîyer sîyer bikir. Xocey mo Serkal, dernegê Diyarbek, ê Amed, ho babêk ma, ma zê babêk yê, wî yen, ma pîya yo bername pîya virazên, înşallah. Ma hê bo kar gurê dernegê Zazon, edê Diyarbekir, sinî ho vîyeren, ma person xwu persên, wiz cewab don ma, û ma pîya yo bername vîyarên ra. Şon tu zî xêr ib, şon tu zî xêr ib, Ramazan Batare, ti xêr amê çimon ser. Tu weş selamet înşallah. Tîya ra hetonê Îtalya selam û kilam tu rê zî. Sinîk mi va şima heton eşkên bernamon, eg şima pelon xwu vila nikêniz, ew gurê şima, ama embazon xwu dawet kên bîyerin bernamon ser, zaf rind ben. Ramazan Batare von veng yen, tamam, zaf rind, veng yen se hol. Suret sinî asen Ramazan bira? Ti dî von cemdîyen, nicemdîyen, sinî o qide yo durum est, ey zî binusir. Ti zî xêr amê, çimon mi ser, Ali Güneş, şon tu zî xêr ib, ti selamet ib înşallah. Êr ma yona şon hamê pî het, ma bî meymon şima. Inkey Abdülkadir Büyükseher iz wiz yen, ben meymon ma pîrûn pîya, ma dest bikên bernameyê xwu û person xwu persê. Embazên, şima ra eşkera vajêr, belkî zimiston binê wext mi zî est, ez vajêr 24 saet ra 4 saet kuna, ey saeton bînon xeftîna yo bername hazirêk biyar, şima yo kes ra, yo merdim ra, yo qal bimus, qal bimus zon xwu ser, guê şima bimus, fêk şar ma hêt Sîwerek a, hêt Diyarbekir a, hêt Dêrsim a, zaf zaf rind ben. Ew semeda çi mi dest ra yen, ez kina. Gaxon TV r wartê vijên bibên endam. Mesaj xocê mi ra mi, link cir şiya, ho yen înşallah. Gaxon TV r çî bikên, Gaxon TV namê xwu kultur ma ra gen. Gaxon şima zon tey embaz ra rê persên, demak zaf ma guştarî nikerd. Gaxon yo kultur erd ma o, welat ma o. 4000 serr o gorê hin keson dahana zîyed serron o, şar ma, teybet şar Zazon, şar Kurmancon, yi von Kal Gaxon, ma von Gaxon. Ama esas xwu d Gaxon mos Zazon id her ca dîna bimbarek kerdin, xêc Sîwerek ez texmîn kena. Çunkî Gaxon kultur Zazon id esta û Zazon ma vaj ti Çolîg ra hêt Bîtlîs ra bigir hetonê bêr şuêr cîyer, diyar dumarê Amed kom cawo ge Zazay tê cuyê tim pîroz kerda, bimbarek kerda û Dêrsimij iz hema zimaz ona qede sê yo kultur, ina cuyeyîş, ina ma vaj rueşon on, ma z xwu d aw qede, ma z qicê ma z, ma z aw qede bî pîl. Aw semed Gaxon TV temsîlêt ma pîrûn pîya ken. Bi namê xwu. Îhsan Nergiz, şoyê tu z weş û xêr ib, berxudar ib, ti xêr amê, şar ma yê Amed, Diyarbek. Êr mêmon ma z Abdülkadir Büyükseyer, serkal dernegê Zazon êdê Diyarbekir o. Ben mêmon mi, ma person xwu ci kên, wiz cewab don. Înşallah, ma one bername pîya vîyarnên ra. Embazêk sêrwanên ke hey mi sêr kên, ez şima ra yo çî vajir lazim a. Rey rey embaz persên von bername filon kes bîye von kes 50, 60, 70, 80, 100 merdim sêr ken. Kultur ma di yo çîyo zaf muhîm est. Biyarên xwu vîr, hima z aw qêdo. Di heb kes teber ra pîya dost û embaz roj şêr yo masa ser sohbet bikir, zaf dîqet ço noncen. Ama di heb kes, eynî kes, watono kuçed, quncikid, vêr bêrid, tebera, diyar bona, sêr bona, welhasil ça ben wa bib, şêlîk ra nizdî, yanî şar ma ra nizdî pîyerid se, e mehla pîyer topina yi ser, von hê vin kom don komir, çi semed daw pîyer, ben qelebalix. Ez vona ma anîk zon xwu ser vindên, kultur sanat xwu ser vindên, rîyeyîş xwu ser vindên, ma von zon ma helîyen ma cir war têvêj, ma gereka pîyer medir. Pîyerdeyîş binatê kom însonon ben, pîyerdeyîş, însonêk yo bîn fom nikên, însonêk pîya neşkên yo çî çareser bikir, netîce şên don pîyer. Ma aw qidi yo îhtîyacê ma çin a, ez vona kî ma bername xwu virazir, wa bernameyê ma însonêk tidî nîtelîk yin est, zoneyê yin est, rewşenbîr, ey înson wa bêr qal bikir, wa guştarî bikir, wa tarîx ir yo çî ma verdir. Yanî, sibay ma pê qij ma bêr, kalîk ma, tuêrn ma bêr, kênê ma, xuêrt ma, şuêr YouTube ser, şuêr Facebook ser, şuêr Twitter ser, bivîn kî kalkon yin têna ey ge bernameyê kerdên, tuey neşken bid yo fom keriz, hem fom yin iz çinye. Eynik iz bin iz şîrove kerdên, link çinên û bîno aw qidinî. Kalkon ma bernameyê rind temîz û pak kerd, ina mesela arda sêr zon, ina şîr vata, ina dêr vata, ina roman ser qal ker, ina hîkayet ser qal kera, ina vîstonek ser qal kerda, dernek ser qal kerda, partî ser qal kerda. Yanî sinî bên quwet, sinî bên hêz ey ser qal kerda. Ey bîn pîyer tidî von vîyerên ra şên. Ey tidî yo pîyerdeyîş zerrê kuçî di watono ben, yo kolan id ben, yo tax id ben, şar yen pîyeser ama watono nyo polîs ame ey don pîyer berd, şar ben vila, nyo zî di heb merdim kot binatî yin ard wîrî şar ben vila ona. Ma von ma vila nîyeb. Yanî ma yo çî bikir wa vindete, wa cey xwu di bimon. Aw semeda bernamo mi d wa zîyed kê sêr mekir, komo wazen sêr bikir wa sêr bikir, komo wazen çî fom bikir wa bîyer sêr bikir, wa kê mi. Xoca Abdülkadir Büyükseyer ma se kerd? Ma yê babêk tu yê xoca? Ramazan Batare von, ti zaf ê vêr ekran yo bini dûr vindir. Ez tersen, ez dûr vindir, na rê veng mi miyer şima. Enî sîstemê de, êr dekor sinîn, dekor. Dekor êr tola ya, êr ma tola ti şima zon, yanî sera sera de temel ra nîna rû. Hetonê şî cuar seben diyes virazîyen, bîna virazîna, bon virazîyen. Êr serkal dernegê ma yen qal ken, haw yo serkalê derneg ken, kultur ma ser, zon ma ser vinden. Arşîvon on pîyeser, toplantîyon şen, welhasil kelam xêftîyen, sey ina tolê diyes mi va bin ra ci bîg, hetonê cuar, ona diyes ma kerd. Şima von se, yanî dekor rind? Ziyadîn Doğan haw mi sêr ken, Ziyadîn Doğan rind mi sirasnen, cuwa ver Med TV çand programid, yo Şalîk apo, Allah rehmê pê bikir, ma pîya vijyey, mir saz cenên. Embazo delal, ti weş û war ib Ziyadîn Doğan. Ti xwu hedre kir, ti biwase, mir mesaj Messenger ra bişo, ma tor pîya zî yo program kên biro delal. Şon tu xêr ib. Îhsan Nergiz von dekor zaf rind. Mamosta Îhsan Nergiz, zaf ci ra hes kena. Dost û embaz û heval min o. Vêrcê tîya serkalê, çond duerim serkalê HDP Antalya kerd. Heqeten zî zaf ercîyayo semê min a. Selam û kelam tîyo qijan tu pîrûn pîyar. Bo çi rind, yanî ke ez mesajo şima dona ekran, embaz bîn vînên, şima vînên, wonên. Bu mesela yo embaz merheba da Ziyadîn, Ziyadîn embaz iz merheba yî qebul kerd. Hem yi dî, hem embazêk nidî yin iz dî. Ona qede. Embazên, sinîk mi va, şima hetonêk eşkên çî bikên? Gaxon TV çî bikên? Endamê xwu bişawên. Şuêrên YouTube, îja endam bên. Embazon xwu ra vajên wa endam ib. Bo ez wê hetonê inkê şima zon ho te sêr û ganî bername kina. Tu wê heta mi kitab şîro vet. Tu wê semê pero pula nî gurî kina? Nê xêr. La Gaxon TV ez wazena gird bicuyî ver şuer. Çiqas Zazayê komca êst, folklor kên, tîyatro kên, derneg yin êst, sîyasî partî yin êst, fikir zonê yin êst, ez pîrûn pîya bîya sêr şaşê ine Gaxon TV yî vatê xwu vajêr. Demokrasî ine ya. Zon ma o helîyen, ma zon xwu wartê mevî ço cir wartê nêvjîyen. Ma desirmayê Tirkon kerd, ma cir welat na ru, Tirk ma dewletê xwu na ru, ma înkar kerd. Ma desirmayê Kirdon iz kên, Kird iz, maşallah, no 10 heb televîzyon yin êst. Ama 20 heb, 100 heb radyo yin esta, ço ma ra nivon şima êst nîyo çin. Ey ra hetonê von ti dî yo qic meber, ma yi şit ci nidona. Ma ez inkê hey bermên, ma von, şima, ma bermayê şima şit ma nida, ê ra tipya ma hen nibermê ma gên, ma heq xwu gên. Kird, hereket Kirdon, ma zaf desirmayê cir kerda. Heqeten iz yiz gereka ma bisirasnir. Yanî en demokratîk partîyê yin, ma vaj HDP ya, 40 heb bîleşên xwu êst, ama yo bîleşên yin yo hereket Zazon nû yanî. Eger ti vaj ma semê Zazona yo dernek akir, şik û şupik wênde. Eger ti vaj ma semê Zazona zon yina meclîsî di yo önerge bidir, kên mesele lehçetîyê. Welhasil û kelam, o madem ki o qido, madem ki o qido, ma ez von ki ma hen nibermê, ma von ma êst, ma ê îtya de, ma bên duest yo bînon, ez xwu fikir ma o qido. Ma duest yo bînon, gere ma paşt bido bînon, pîya azad ib. Tirkon ma xapîna yo welat na ru ma pîrû pîya înkar kerd. Ma ez desirmayê bikir, zon ma zo helîyen, qisûr ci monên. Ma niverên zon ma bihel. Xoca çi semed nami ez nizona. Ez eke tîya ra bêrka ekron ra şina, yanî ez ekron nivînina. Ez şina bêşk Messenger ra cir link bişaw. Hetona aw çax şima binê veng mi bîyer şima bêka ez şima ra mas ez nizona. Ene re verîna ez nika yo beşderwan xwu nigîna bername. Çunkî mi cir WhatsApp ra şawit, herhalde neşka bîyer. Ma prova kerdi WhatsApp ra ame, Abdülkadir Büyüksayar. Ez cir Messenger ra hê link bişaw, hê sebe. Binê babêk, babên, binê pîya yo bînonê yorumon binusên bin di, hetonekî ez agêreya tipya hêt şima. Heton o çax ez şima rê yo dêr vaj, hetonê xoca zî ame hin, şima ra asina nasina ez nizona. Usar dîyen awkê sazyer xuşena dilo dilo. Kêneka derî ver pilaso şena dilo dilo. Erê wilay tu çay mi vîra nişena dilo dilo. Nişena dilo dilo. Nişena wax dilo diloy. Feqîrê Çolîg ez vîra nêşena dilo dilo, nêşena dilo dilo, nêşena wax dilo diloy. Wisar dîye awkê sazyer ceryena dilo dilo. Erê wilay zerrê mi tur helyena dilo diloy. De mi ra vaj ti qey mi rê çey mektub ninusena dilo dilo, ninusena dilo dilo, ninusena wax dilo diloy. Hê mi ra vaj ti xwu rê kam ra tersena dilo dilo, tersena dilo dilo, tersena wax dilo diloy. Payîz dîyen awkê sazyer pêsena dilo dilo. Erê wilay zerrê mi tur helyena dilo dilo. Vana ez komunîst kênek nigena dilo dilo, nigena dilo dilo, nigena wax dilo diloy. Vana ez komunîst kênek nigena dilo dilo, nigena dilo dilo, nigena wax dilo diloy. Ti çê hamên wisfon tu rax gurêtên dilo dilo. Werê mi bîyer min tu mala wîk vatên dilo dilo. Yo mi vatên yo mi dima tu vatên dilo dilo, tu vatên dilo dilo, tu vatên wax dilo diloy. Yo tu vatên yo tu dima mi vatên dilo dilo, mi vatên dilo dilo, mi vatên wax dilo diloy. Yo tu vatên yo tu dima mi vatên dilo dilo, mi vatên dilo dilo, mi vatên wax dilo diloy. Way ser çimon ma amê xocam. Ti xêr amê, selamet amê. Kera hetonê Diyarbek, kera hetonê Amede rengîn, selam û kilam, ti xêr amê, çimon mi ser amê. Xeyr mîyon di bî, deza. Deza, ti selamet î, rind î, weş înşallah. Weş o, berxudar bî, Allah razî bo. Şima se kenî, weş î, durum to senîn o? Ez hola selamet a, ez ûnîya ti kot erê mi va ez amado zaf mi vinda ri mi dilo dilo va. Rencber Ezîz, Rencber Ezîz, çiley zon dadî ma ya. Rencber Ezîz, fonosê rîyêr senetkaron ma ya. Ma yi yad mekir, kar xu vîr, yo kêmonî ya, mi dêrê yi va. Ti dewam bik, dewam bik. Nê, ê bername ez persen, ez persen, ti von. Ti xêr amê. Xêr mîyon di, mi va ti dêra xu dewam bike, weş bî. Mi dêrê xu qeyney, tu sîyer nikerd. Yanî mi dêrê xu qeyney. Ti hema amê stûdyo, tu rîya ra nidî yanî. Xoca, ekey ma vizêr perê qal kerd, ti pê nuştê xu çi rind zazakî nuşt, şawit mi, mi zelqina pelê xu, ti dî von kopya kerd. Ma ez eşkên vaj kopî, gerdûnî, yanî dinyavî yo kelîme ya, yo vato. Ema ma von zelqina pa. Ma zî von zelqina. Ti şar Amedê, ti komca ra hona newi ra yo bine hona kir vajêr, ti ça re, ça amê dinya, çi wend, çi se kerd, û ma dest pê bikir. Ez Diyarbekir, dewa ma nabênê Pîron û Xulimon de Maden çayî esto. Maden çayî ay yew ro vêreno. Dewa ma ay roy ver de bî, Dewil i. Nameyê dewda ma Dewil i. 1990 de weyra baraj bi. Baraj bi, ma dewa ma zî bindê baraj de mendî, ma amey Diyarbek. Eno 31 serr o ma Diyarbek de. Maşallah. Tabî Diyarbek de mi mekteb ma ewta wend. Mektebo en vernî dew de ma wend. Ay wext ma tirkî nêzonaynî, ma mekteb de bonder bî. Musîyay. Diyarbek de zî eno 31 serr ve Diyarbek de. Diyarbek de ma 2012, serra 2012 de ma yew dergî pêserok vet, Zazana dergî. Etya ma vaj, persê mi bîyer. Cenab ti normal 2010 de waşt yo de pêserok, yanî dergî virazir. Nişê serê eya pê 2010 de dest bi karê pêserok, yanî dergî kerd. Sê Zazana dergîsî şima dest pê kerd. Ti behs îje kê yanî. Yanî ma aslında ma verê ma va ma yew dernek akerî Diyarbek de. Ma hîrê merdim bî Diyarbek de ay wext, ma ewnîyay dernek hewt merdim ra cêr nêbeno. Ey, milet tabî tersena, ana va gure ay wext hinya zaf tersanî, enke tikêna ma aver şî tabî. Ma ewnîyay dernek nêbeno, ma va ma yew pêserok vejî, yew dergî vejî. Eno Zazana dergîsî zî awa ma sifte kerd, başle kerd. Bî new serrî yo eno dergî ma vejenî, dewam beno. Serra 2014 de zî ma Diyarbek de dernek akerd. Diyarbakır Zaza Dili ve Kültürü Koruma ve Yaşatma Derneği ma akerd. Eno bî hewt serrî yo dernegê ma esto, akerdo Diyarbek. Xoca, ya tom pers, yo ca sê Diyarbekir, ti zon Zazay zaf tê cuyên, Kurmanc zaf tê cuyên. O hereket kirdon ma vaj ronas, Diyarbekir id ma vaj ta, şaş nêbse Mehdî Zana wext xwu Diyarbekir id guretib, hereket kirdon rona ja xurt ib, yanî zixm ib. Monê nê hereket kirdon ti zon Zazon zaf desirmayî kerd, ca guret xeftîyey, hema zey xeftîyên. Yanî sinî çi îcab kerd şima nî hîrê heb embaz va ma îhtîyac esta, hac esta. Îhtîyac ma vaj ti dî erebî û tirkî ya, hac esta. Ma yo dernek ruenir ser kultur zon Zazakî bişoxul, bigurîyem, yanî ma bixêftir. Çi ona yo îhtîyac şima dî, çi hac bî? Eno senî bi, yanî en verê mi yew xeber dî, UNESCO yew xeber mi dî, yew rapor vetbi 2009 de, yanî 2009 yılında. UNESCO vatbi eno mîyandê Tirkîya de tay zonî enawa bibo vinî benî. Ay no mîyan de yew zî Zazakî bi. Yanî mi a xeber dî ez, yanî ay ra pey mi va gerek ez semedê zondê xwu yew kar gure, ez yew çî biku. Enawa ma, yanî sifte bi, îhtîyac awa başle bi. Diyarbek de tabî Kürt siyasetî ma vajî zaf etkilî bi. Enkay zî etkilî yo de, ay wext henya zaf etkilî bi. Yanî ay serrê ke evon, ay wext henya vêşî etkilî bi. Diyarbekir, yanî mesela Zazay bîle Kirdasî qal kenî. Ma vajî ponc Zaza yew ca de roniştî qal kenî. Yew Kirdasî yeno pêrê zonê xwu vindarnenî, pêrê Kirdasî qal kenî. Enawa yew sorun esto Diyarbekir de maalesef. Heqeten hoca, eke Kirdasî zaf bidê. Eno weş yew çî nîyo. Bo, ay yew merdim Kirdasî yeno kesinlikle Zazakî qal nêkeno. Ama ponc merdim Zazakî qal kenî, pêrê xwu ta donî Kirdasî qal kenî. Ay semed yew merdim. Yanî ay belkî zî, ma vajî însanetey de ma ra o belkî zî ay, ez, yanî ay nêzon. Belkî zî ma zaf, însaneyeya ma zaf vêşî ya ki ma qîmet donî şarî, ma vajî meymanan de xwu rê qîmet donî. Belkî zî ay ra o. Ama enawa semedê zon de ma weş yew çî nîyo. Yanî enawa eno zon vera vera vinî beno. Mesela zaf Zazay estî, ez veyneno, sey verî nêzonî zonê xwu zî qal bikî. Ma zî enawa yî aslında. Ma çew çinî yo ki ma têrey de qal bikî. Ma şonî, yanî ez mesela ez eno çewre de xwu de vajim. Ez şono, yanî ez zono Zaza û ez şono, yo ta don Tirkî mi de qal keno. Hatta Kirdasî qal keno. Ez israr ez Zazakî qal keno, yo cewabê mi Tirkî dono. Yanî enawa, yanî pêrê sorunî tabî. Gerek ma semedê zondê xwu yew farkındalık, yew, yanî yew mucadele ma bidî. Mi zî en zaf, yanî UNESCO raporî ra pey enawa yew çî mi de, yanî sifte bi, mi va ez gere yew mucadele bido. Dina embazê mi zî bî, ay zî paştî da mi. Ama tabî indi bes nîyo, yanî yeterlî nîyo. Ma gere Hoca, persê beşderwanan ey embazêk bî tor ma hey ma sîyer kên. Persê yîn esta. Mesela ma vaj kî, sifte Îhsan Nergiz wiz şar Diyarbekir o, şar Amed o, Zaza o. Wiz mon hereketê Kirdon de xeylek aktîf o. Tiya mesela Antalya de îl başkanî di dönem kerdo. Fikrê xwu diz mesela ma vajî kî aw qido. Persê yê siftî von şima dergî çi îhtîyac ra, çi hac yanî, çi dergî hac zêdîyer şima çi ser nusênê? Persê didi von, mamosta von gorê raporê UNESCO von, cîhan de yanî, gerdûnê dinya de yanî 250 zon von helîyenê. Von Dimlî zî ina yo. Siftênî person cewab bici yo Dimlî yerel yo namo. Yanî ca yo namo. Namê Zazakî Dimlî nû yanî. Namê eşîr o, yo bölge o qede xo ra von Dimlî. Dimbil nuşto da. Dimbil. Waşto vajê Dimlî. Nêzo, neyse. Yanî çina perseno mi tam fam nêkeno. Persê ya verîn von şima dergî de çi ser nuştên? Yanî mesela siyaset kerdên, senat kerdên, kultur kerdên. Persê didin iz von UNESCO va 250 heb ziwan yanî helîyenî. Ya UNESCO yanî dünya çapında yew kurumu ti zon yanî, yanî Zazayo nêtepşeno, ma vaj Kirdasî nêtepşeno, Tirk nêtepşeno. Çik kultur, zon, çik estî dinya ser, pêrin, semedê pêrine enawa yew mucadele, yew çîyên esto, xebatên esta. Yanî vono enî zonî enawa dewam bibo, helênî, vinî benî şonî. Yanî gerek ki, tabî ma enawa yew mucadele donî ama eno ma reyde tena nêbeno. Yanî gerek dewlet, mesela ma mîyon de Tirkîya de ma ciwîyenî. Gerek dewlet yew önlem bigîro. Yanî ma vajî Tirkîya mîyon de sade Tirk çinî yo. Zaza esto, Kirdasî esto, Ereb esto, ma vajî ay zonî bînî estî, Çerkez estî. Gerek en zaf kom zonî qalî benî, qisey benî, ay zonî gerek resmî zon bibo, dekû anayasa. Yanî anayasal güvence gerî bidîyo inî zono. Hetona inî zonî, yanî gerek dekuro zagunê Tirkîya, resmî bo. Gerek anayasa de vajo Zazakî zî resmî yew zon o. Yanî inkay zaf, zaf dewleton de mesela 10 heb, 20 heb resmî zon est. Tirkîya zî gerê enî vîyarna, êdî bes o. Yanî ena dewlet de Tirk tena çinî yo. Ma zî estî, yanî gerek ma zî eno anayasa de cay ma zî bibo. A, dergî ma, pêserokê ma de çina esto. Herhalde a yew persê zî no bi. Yanî zonê Zazayo ser de kultur yenî, zon yenî, tarîh mesela, kom ca de Zazayo reyde yew tarîhî, yew çî esto, ma ay araştırmış kenî, dekenî dergî. Edebîyat esto. Zazakî ma vajî mewlid, verê mewlidî virazîyayî, di hebî, ay ma dekerdî. Sewbîna zî mesela ma vajî yew merdim vono ez weş şîîro nuseno. Ma ayno dekenî dergî. Yew vono ez istoniko weş nuseno ya da istonikî verêno ez Zazakî nuseno. Ma ayno dekenî. Yanî ma vajî şar de ma ra kom biwazo, ma rê erşaweno, ma dekenî dergî. Yanî îlla ma bellî merdimî nênusenî. To fam kerd? Zaf rind o. Xoca, zaf zaf rind, tamam, fam bi. Eka şima ma bîyê ser dernegê şima, yanî komelê şima, ey Zazon, edê ma, şima mesela komelê hetonê ike semê Zazona, tarîx yîna, kultur yîna, çi ado pîyeser? Arşîv şima sibê mesela ma cîr cîron bîyer, dernegê şima zîyaret bikiro. Eşken çinê Zazon ja vîniro? Mesela şima sinî Zazon qebul kenî? Mîsal, bo nimûne ez vajîrê kî Zaza îlle him gereka dergî sê dergî şima bifikiro. No Zaza o vajîr ez. Ney, ney, awa çî çinî. Awa çî çinî. Ya dernegê ma. Derneg şima, xoca, dernegê şima çîyo semê Zazayan o, bu arşîv nusîyaw. Düşünce, fikir, înson yî çi ben wa bib, ama Zazakî kitab nuşt, dergî nuşta, dêr vata, CD yî esta, qestê yî est, dergî yî esta mesela, onî pîyeser, şima ona ardoxê kenê? Tabî, tabî. Yanî fikrî se beno wa bibo, semedê Zazayo, ek yew qelem dest de yew çî nuseno se, o ay kerdo, kitab kerdo se, ma ay yenî, ay kitab, mesela, ez to rê yew çî vajo. Nomey mi vîr nîno, enke yew kitab nuştbi. Yanî ma bi xwu, ma Jakobson alfabesî reyde ma nusenî genelde. Ama mesela Bedîrxan alfabesî reyde yew kitab nuştbi. Nomey inke nîno mi vîr de, ay ma kitabî ma dernek de xwu de inke ronayê, weyra de mesela ma, ek fikrê ma bellî yew çî bibinî, ma ay ca nêdenî bide. Tu fam kerdin sen? Yanî netîcede Zazakî nuşto. Yanî ay alfabe tamam, değişik, farklı yew alfabe ama wa, yanî netîcede Zazakî nuşto. Zazakî ser yew kar kerdo. Yanî semedê inî zon aver şiyayîş yew mucadele daw se, gerek ma heqîn nêwerî, ma ca bidî. Ha, dernegê ma heton enkey se kerdo? Ma wazenî ez qalê ay biku, behs biku. Ti qalê ey bik, zaf rind ben, ê. 2014 de dernegê ma abi. Yanî bî 6-7 serrî yo. En verê ma Başbakanlık, ay wext Recep Tayyip Erdoğan başbakan bi, ma TRT Zaza televîzyonî ma semedê ay başvuru kerd. Ay wext TRT 6 yayın kerdinî. Cewabê ma ame, resmî yazı ame, va Zazakî lehçesi, yanî zonê ma kerd lehçe. Resmî yazı mi do. Zazana dergisi de zî ma ay deke weyra zî ma yayınlanmış kerdo. Resmî yazı de zonê ma kerd lehçe. Va sade 45 deqa yew program ma şima rê virazenî, eno şima rê bes. Ena wa yew yazı ma rê ame. Badî ma 2015 de, serra 2015 de, ma Diyarbekir de yew çî viraşt, basın açıklaması viraşt, TRT Diyarbakır Bölge Müdürlüğü verdi. Ma weyra amey pêser, dernek ay üyey ma, yönetimî ma. Ma yew basın açıklaması kerd, ma va gerek TRT Zaza abo. Senî yanî TRT Türk esto, TRT Arap o, İngiliz o. Hatta ay wext tam a serr bi TRT 6 bi, TRT Kurdî bi. Ay ra dima ma va, yanî madem TRT Kurdî yo se, bo şima yew name pana. Eno name yew name yew milet o. Ma zî Zazayî. Bo dernegê ma resmî yo, ma îşte zonê ma UNESCO vono vinî beno. Eno zon ayrı yew zon aseno, vinî beno. Eno zon de zî gerek yew televîzyon abo. Yanî TRT Zaza. Ay basın açıklaması ma viraşt, ay wext ulusal basın de zî ay çî ma xeber bi yanî, ama gerçî ay wext dina dernegê ma bî. Tirkîya de, yanî İstanbul Derneği bi, Bingöl Derneği bi. Ez başkanê Diyarbakır Derneği. Ay wext ma yin reyde yew îstîşare kerd. Mi va, ma Diyarbekir de ina yew çî kenî. Şima zî mesela Bingöl Derneği wa Bingöl de Saat Kulesi ver de. İstanbul Derneği wa şêro İstanbul, TRT İstanbulî ver de. Ina wa yew açıklama biko ki wa mesela henya tesîrê vêşî bo. Yeni nê ke ay İstanbul Derneği va ma işte kültür derneğiyiz falan filan. Va ma siyaset ra dûrî vindenî. İşte Bingöl Derneği yanî yeni aslında nêtên bi ama va ewta, va Bingöl de TRT çin yo diye ma nêkenî. Halbuki bên kerdî weş bi yanî. Ma tena înker, neyse, çî ma zî yanî xeber bi, ulusal basın de ca girot ama onca yew yanî TRT Zaza nîyabi. Hoca, a ser ya pey yew ser Diyarbekir Sûr de çî bî. He, Diyarbakır Sûr de weyra yew çatışma virazîya. Hemen hemen 6-7 aşmî dewam kerd. Ey ca ver, hoca, ey ca ver. Ay wext zî tay ma rê semed yenê ma yew yardım kampanyası vejîyay, mesela ay zafî Zazay bî ama Kirdasî zî bî. Ma ay însanan rê ma yardım erşawit, hem gıda yardımı hem maddi yardım ma yin rê parasal, yanî nakit ma yin rê yardım kerd ay wext. Ay ki mesela bonên rişa, ma vajî weyre ra îskan bî, amey yewna cay Diyarbekir, ma yin rê ona wa yew yardım viraşt kerd. Xoca, eke tiya mesela ti zon çi ya? Eşkere ya, zon ma mustakîl yo zon. Lehçe sinî ez vînena. Lehçe seg eke Îsa Nergiz iz binid nuştib, UNESCO 250 heb zon. Yew, mi va yew telefon ame mi rê, ez telefon ku. Tamam, ti telefon ke, ez binê qal kena, ti telefon biko bîye. Muhîm se. Çima ser? Key, wextona ma va lehçe, tu vaj ki yo dar, dar bî kuek. Nîyoz ki ma vaj lehçe ben gilçê, mi vatên gilçê dar, gilçê zî nîyo. Gilçê tedî belka onc dara bimon, yemiş bidir, meyve bidir. La wextona tu va lehçe, sek tu vaj ki dara kueyî xo ruçiknina. Pêl dar. O semede lehçe ti qebul kerd se ti vaj El Fatiha wa Zazakî şuer mezelê, mi ya rê bin nuştê îşte bona qede zuar yi ra şe, ino yo raştîya. Ma çi qebul nêkê. O semeda ma zon xo ser, mi ra biyarê îspat bikin vacî yo Kurmancî, kitab Macîr Cîran, no edê Laser Ware, no edê Îhsan Asper, no edê felankes, bêvankes, kitabî yê şîron, no kitabî yê roman, no hîkayet, no vistonekon, wexto biwon se, ci ra fom ken. O qede yo çî çin. O semed ma lehçe nî, ma xo lehçe qebul nêkê. Ma zon, indi yo dedi coğrafik olarak ma, coğrafya ma belli ya. Misal ez vacê Kirdon bu çar lete, Kurmonc çar heb leton est ama Zaza tîna yo lete. Eger Zaza Kurd bî yo milletî bî se lazim a belkî yo bajar Sûrîye de Zaza bicûye. Nîyoz edê Îran, nîyoz edê Îraq. Hit, tiya, ine fikir min o kom ben tor, nêben tor. Ma yo millet a. Coğrafî birliği ti von ya, coğrafya birliği ma zî esta. Zon ma zî mustakîl o yo zon. Ene zon israrla Türkiye, coğrafya sinî Kird înkar kerdî, vatî Dağ Türkî. Eke ra zî israrla Tirk o hereket Kirdon. Kirdon ra nêvana bo, hereket Kirdon. Sey lehçî muecnên ra. Ene yo eyb pîl, semê însanok vaje Zazaya qebul bikir. Ma ene eyb hin qebul nikên. Ene ma vaj raşta raşt vona. Siyasî hereket Kirdon, manifesto partîyon yin id qalê yo tek Zazay nibina. Tuzîkê yin id qalê Zaza çin a. Kird, ke tu hela von Kird kom, von kuek zon, son inî serron peyînon yo polîtîk yo çîz kên, dalaveriz kên, von kuek zon Kirdon, von Zazakî. Ya mubarek, madem ki kuek may, qey şima 10 heb televîzyon, 100 heb radyo esta, ni kuek ra behs nikên 24 saet. Ê ra tipîya xocan ke va, xoca qisûr mi cimon, TRT Zaza ez qebul niken. TRT Zaza ti zon senî xoca? Tamam, kar û gurê şima serkotun wazen. TRT Zaza demek, efendî cê xwu reş bo televîzyon tu ez demektir. Zaza gerek mewaz, bigir. Ma gerek bigir, heq bikir. Nameyê yi zî ma, senî mi Gaxon TV no pa, nameyê yi Jiyon TV ben, nameyê yi çi ben wa edê ma tê bişon. Hur. Bu misal. Ez xwu ra fikir xwu vona xoca. Êr kird biyêr vajêr kî ma 24 saet yo televîzyon don şima bîrin tê bixeftîyên, ez xwu ew çî raşt nêvînena. Hol yo çî raşt iz nêvînena. Çinê ra? Êr dewlet wexton TRT dona tu kadro xwu de, behsê dewletê xwu kena, ti ene kên bahane nişên, kadron xwu nişan ja nişoxneyîş ya, komo şoxlên iz ti von kesîn xeyîn işbirlikçî. Ez vona kî TRT Zaza bibiz, awk tê bixeftiz, ez cêra tuê nivona, ama aw neşken zon mi biqeydin. Gerek Zazê xwu ser, yanî sey muxtarîyet gerek xwu ser, beledîye xwu xwu rîya ra bêr, muxtarî xwu rîya ra bêr, TRT xwu xwu rîya ra bêr, dergî xwu xwu rîya ra bêr, welhasil û kelam komel xwu rîya ra bêr. Pê cê yo bînona paşt bid yo bînon, ver çuyê, biyêr pîyeser, ona qidin yek de niben. Biberm, cê xwu raşt niben. Gereka tevger, bişoxlir. Bişoxlir. Tike zaf hîkayet mi sera der vîyert ra. Tê halitoni, yo toplantîyê, şar ma kirdonê qal ken, Zazakî xwu von fom nibû. Ê fom nibû se ma se kir, tercume bikir. Ê ma tercume kerd, narê von ker derg. Ê yo renî, di renî, hîrî renî, se ben? Ê ti von o zaman ez a mon tu helîna, birey mi. Ti yo radyo, televîzyon nido. Ti yo dergî, yo tene akir, ti paş cino, ti von işbirlikçî. Yo tene yo radyo beşk akir, ti von işbirlikçî. Yo tene yo partî ren, ti von işbirlikçî. Ina qisur ciman xoca tu ta veyş, ez wazena biyar keser. Yo partî bina namê Zazon, ti von pên ina pê yinid falan kes, biyabon kes est. Ini çinê ra inî von? Ki pê her hereket kirdon nîyo Tirkîya esta, nîyo Sûrîye esta, nîyo Îran esta. Ina yo raşte ya. Yin pê yin tey est, ilişkî yin pîya esta, von qey her kes pê yin îlla yin dewlet esta. Ya arkadaş, ez kamera xwu bitiya macîr cîron, 20 rojo nêşoxlîyen, 20 roj meşoxl se, vêşon mane, yo duês, yo ambaz xwu ra peron dên ken. Koma pê paştê ma do. Ha bu tira xocey von ma dilekçe şawit Ankara me vat Zazakî zon nu leço ew semed TRT Zazakî lazim niken. Eyb yo. Inî çî pîyer hey vêr çimon dî. Xoca qisur cimon, yo benim awaş Bo, daza. Biyar pêser. Bo, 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 bo. Ma gerek fikir xwu eşkera. Bo aseno. Şima rê binawno. Bo ino resmî yazıyor. Rind asen. TRT, bo Başbakanlık. Aseno. Bo ino resmî yazıyor. Bo to ra aseno, bo dewlet vato se. Bo dewlet vato işte Zaza lehçedir, yani Zazakî lehçe. Yani TRT 6 kanalımızda Zazaca lehçesinde hafta içi her gün 17.25'te 40 dakika süreli Misafir adlı gezi programı. En altta ne diyor? Kurmanci'nin yanı sıra Zazaca dublajla ekrana getirmektedir. Zazaca lehçesinde yayınlanan programlara dair görüş ve önerileriniz gerekli birimlere iletilmiştir. Dayı. Eno dewlet vono ha. Ha, ne vono? Resmî yazı bu ha. Eni belge o işte, eni belge o. Ha, eno belge o. Ha. Xoca dest weş, eni belge o. Aynen. Eni belge o, von ra belge. Evet. Re re von xoca. Von ki von ilim, von ilmi, von kanıt bikin, von ilmi kanıt bikin zon şima lehçe nu. Arkadaş ez vona ki, vona bo ma yo toplantı bikir. Bu toplantı ca verdi. Macîr cîron, en a, 10 heb Zazay wa sîyer bik, 10 heb Kurmanc wa sîyer bikir. Wa bacî başkan macîr cîron ra çi fom kerd? Tu ê fom nikî. Ek fam bikî se, çimon ser. Ek yewbin fam bikî, çimon dim ser. Aynı şey tu, tu weş bu. Nikên. Ama yo Dêrsimij qal bikir, ez fam ken. Yo Adiyamanij qal bikir, ez fam ken. Ma lehçeyo, ma Dêrsim lehçeyo bînone. Ay weyra verdi, Macir bira. Veng yeno tu? Ay weyra veng rind ye, veng tu rind ye xoca. Bo Talişo tu zon, Taliş. Wele Taliş goştareno, yanî mi çiray Taliş mi nêdîbi. Eno çend serrî ez veyneno. Qalî kenî, yanî hemen hemen ez yin fam ken. Yanî ay çina o belge Tirkî. Yanî ma yewbin ra çiqa dûrî, ti zonî? Taliş ha mîyan de Îran û Azerbaycan dî, ma ta ma ewtey. Yanî yewbin ra hende dûrî ma, alaqay ma çin ya, ama zon demek ki hin ya, yanî mêrdimetey hin ya zaf a, akrabalık olarak ma vajî. Ek Zazakî û Kirdasî yew bibêne, ay Talişî çinayî, ay hin ya ma ra nizdî. Farskî bîle ma ra hin ya nizdî yo. Ona nîyo? Mesela, yê vonî şima, ma vonî şima, Kirdasî vonî hûn. Senî beno? Ek ma Zazakî, ek Kirdasî yo se, o zaman Farskî zî Kirdasî bo. Hadi bak. Verê wa Farskî wa Kirdasî kî, ez zî ben Kirdasî. Ez verê pêrin ben. Aynen, aynen. Yanî aynen, o qede ke mesela ma vaj, ters ra persik ma xoca, vaj wa Fars vajir kî şima Kurdî dîlerî pîyer lehçê moyê kir qebul kên, qebul nikên? Ney bo? Yanî mesela ma vonî mi inawa kerd, ona kerd, anî yapmak, etmek. Kirdasî vonî se, awa kir, mesela kirin, değil mi? Kirin kerd. Ey çî vonî se, Fars vonî se, Taliş vonî se, kerden. Kerden mi ma ra nizdî yo, kirin mi ma ra nizdî yo? Kerden nizdî yo. Kerden nizdî. Yanî olay bitti yanî. Yew di qal ra bonî heme çî belli yo. Welhasilî kelam, xoca ma bernameyê xo berdewam bikir. Bernameyê ma polîtîk nû kulturî ama watonê dernek na ro, dernek yo tuzikê yê esta, yo program xo est. Dernek sêr zon yo mileta vindî. Watono muhatab ma yo serkal dernek o se, ma enî kultur xo ci persên. O îlimzanist, yanî xoca wendox yo însan. Enî derheq id, hanî ma vaj kî yo dernek îja ruenir yo klas seran o qidi nû. Guerê xwu wendo, enî gurî ser xeftîyo, o zon dadî xwu ra hes ken, o cir wartê vîcen. O semed az înî pers ona ben muhatab, ma az persên, binê ben polîtîk, çunkî cuyeyîş ma polîtîk. Yanî ke waton tu va Zaza ya, ti polîtîka hê kên yanî. Ti vaj ez kirda, ti hê polîtîka kên. Yanî zaten meseley ma siyasetle, yanî aynı siyaset iç içe. Ti zonî? Ma nişnî bixelis, yanî siyaset, polîtîka ma. Çunkî meseley ma zon o, kultur o, yanî eno mîyon de siyasetî do. Ti nişnî ew tera biaqitnî xwu. Yanî ay, ma vaj iç içe girmiş. Dil, kultur, hele kî mîyan de Tirkîya de, yanî ti, yanî semedê yew zonî, yew şarî ti mucadele donî se, eno gore mîyan de siyasetî do. Siyasetî ra dûrî ti nişnî vindî. Yanî İstanbul Derneği mi goma bîn mi qalî ke ya, mi va îşte, ma va yew, şima zî yew çî bikî nêên ke, va ma Kültür Derneği. Ya ti çiqa Kültür Derneği bî, netîcede ti vonî Zaza Dil Kültür Derneği. Zaza ti vonî se, Ti gere heqî Zazayo biwazî, heqî Zazayo ser ti yew mucadele bidî. No ki ay dernek pa de, yanî biqefilne. Wana nîyo? Yanî to akerdo se gere ti yew mucadele bidî. O zaman no biqefilne, no zî yew çaba, yew mucadele bidî yanî. Xoca, eynî mesela, ma vaj kî Zazane dergîsî, dergî ti roşêniz, ti sîyêz kên a, her guri guerê xo yo reyîş xo est. Eke ti yo radyo kara, ma vaj ti va Radyo Zazon. Ti gere Zazakî qal bikir. Yanî ti Tirkî qal bik ben ti vaj Radyo Zazon. Ti yo televîzyon naro tu gereka Zazakî qal bikir. Ya ti nême zî ti qalî bikî, ti gere zonê xo qalî bikî. Yanî ti kemî zî qalî bikî, onca zonê xo qalî bikî. To fam kerd, vûn se? Ti çiqa zonî, ende qalî bikî. Yanî, xoca, ekstra yo çîyo muhîm dahana est cuyeyîş tu, mesela, 17 sêr TRT Diyarbekir id çî gurîye yanî program viraştê. Ini derheq zaten ti behs kerd, ini sinî na hîkaye ini gurî sinî ne? Ay çîyo, ay radyo de ma program viraştinê. Yanî enkey eno vîrus vejîya ya, mart ra ena ta ma programê ma edilnawo. Yanî oncîna herhalde başla keno, ay enkey vindarnawo, program edilnawo, ma onca başla kenî. Ay program Zazakî nîyo, ay ma yanî halk müziği, sanat müziği ma îcra kenî. Rind zon, rind zon, meqsed ey ra perse. Ti 17 sêr ra îja xeftîyên, ti herhalde TRT Diyarbekir, Türk Sanat Müziği falan mezunî, nîya? TRT, ya ez akitli sanatçıyım. Akitli sanatçı, ti zonî? Yanî akitli ses sanatçısı. Yanî istisna akdî ma ra vonî. Ti zonî, yanî ne sözleşmelî ma, ne kadrolî. Yew program donî to, vonî eno program îşte ma vajê hewte de yew ray ya da di ray yew saet donî to, vonî ena saet de ti şênî ay program virazî. Ay program ma vajê heqê ay programî 200 kaxit. To fam ke? Ay ti ay program virazî, ay pero donî to, ti nêvirazî, nêdonî to. Ena wa yew îstîsna akdî vonî enî ra, TRT de, TRT has yew çî. TRT çî, yanî ay kurumon de bînon nêmoneno, ona değişik yew çî yo. Ena wa akitli çî esto yanî. Ma sürekli yanî ez ay akitli olarak mi devam ke. Eno, enke yanî enke program ma devam nêkeno, eno vîrus esto diye. Çünkü ma stüdyo de ma vajî zaf merdim yew ray de program virazeno ya. Saz sanatçısı estî. Ma vajî 15 merdim yew ray de dekuen stüdyo, ey vîrus esto diye ay edilnaw enke. Înşallah onca, ma onca virazenî. Ena vîrus biqedîyo înşallah. Xoca, xoca, ew az, yanî veng tu weş, ti çek kilometre Zazakî dêr von falan vatêne? Wele ey ma sanat müziği, halk müziği ama ez mesela Zazakî bestey mi estî. Mi xo bi xo viraşt. Awa estî. Eke yo persa zaf muhîm ame, ez nuştox eya dergî ya, edîtor ma, ma zî ez Tarî Lolo. Von se von arkadaş, ma zî ez dergisi için Zazacayı Kürtleştirme projesi demişti. Bir yerde bu görüşünü burada açabilir mi? Maz est, yanî aslında ez ay embaz ra pers keno aslında. Ay maz est senî nuşto, ez meraq keno. Yanî ay Erebkî nuşto, no Zazakî nuşto. Çünkü ma namê dergî kesme işareti kerdî. Yanî ne mesela ma, tamam. Kesme işareti ze me'z, me'z est. Ena wa, ez ona wa fam keno de nêzon. Yanî Zazakî de Xoca, mi, xoca, ez mesela ne ya xo ene dereqe, yo deqe. Etiyad ez tu rê gerek müdahale bikir. Ma ez est, şekilî mi do nuştiş, namê yîz mi do ci. Ke mesela ti hela bîn mi dîqet ke, tu waton qal kên, qise kên, ti von maz, ti nivon mazî. Yanî ti hela mon yo saet id, belkî tu yo rê va mazî. Ama genelde ine ma va, ma vaj Zazakîyê benatîn, yanî orta Zaza. Ma von maz, ma nivon mazî. Ine mazî binê guerê mi, yanî o semed binê guerê mi, ez yê ra pers keno, ez nêvon. Ez yê ra pers keno, yanî ez von ay senî nuşto yanî. Mi ay meraq ke aslında. Hatta mi ay Mahmut tamam. Çağdaş ra zî mi va, yê zî nêzona. Coke. Yanî embaz reyde mi qal nêke, yanî ay Zazakî nuşto yanî, ay maz est nuşto. Yanî mesela ay Erebkî de ayn anlamına geliyor. Ay kesme işareti ya Erebkî de mesela, wexto Erebkî Tirkî nusenî ya, Latîn alfabesî nusenî, kesme işareti cawk nusenî beno ayn. Yanî maz, acaba maz mi beno no senîn o, ay mi fam nêke. Maz, ya da maz. Yanî, maz, maz mi beno? Maz, yanî biz, biz. Biz de varız. Biz de varız deseydik, mesela ya biçar Tirkî yo bine, biz de deseydik mazî derdik. Maz est. He, maz est dediğimiz için biz varız. Yani Zazaca'da böyle bir şey var ve günlük kullanıyor. Mesela Bingöl maz diyor. Bingöl'de var, evet. Maz diyor. Maz diyor. Az önce sizi bir saattir dinliyorum. Kendiniz de maz diyorsun. Mazi demiyorsun. Yani çok az yerde mazi diyorsun. Bu noktada benim iddiam var. Bak, ben bir dil bilimcisi değilim. Ama ana dilimi çok iyi konuşuyorum. Rind qal ken. Misal, ene zî zî esto, ene zî zî binê delo dîko ezîzî ber, binê muejnen şen sê ma vaj kî kurmancî. Ti dî yi tim von ya em jî, ew jî, ew jî, ew jî. Ti zanî, ew ma zî, guerê mi gerek zonzanê zazon biyerî pêser, tey çiyon roşna bikir, xoca. Mesela von roj. Ya, ya roj tabii, Zazakî nû, roj. Keremek, ew semed maz est bitişik de ma eşken binusir. Ama özellikle ma okudu nuş, çünkü mon Zazakî diz mesela ma vaj kî ma von tu yên, ama tey tey kên derg von tu yênî. Nasıl ki o harf orada i harfi tek oluyorsa, burada kesikte olduğu gibi, mazî est yerine maz est düz yazdık. Yanî a kesme işareti çinî bibi, hînî ya rind bisek. Yanî tamam, ez ay ra çinî nêvono. Maz mesela Çolîg de genelde maz vonî zaten. Maz est vonî. Aynı sey tu. Fakat ay kesme işareti çinî bisek hînî ya weş beno. Yanî onca tabii. Neyse, hoca, hoca, ma bêrî ser çî persê embaz edîtor maz est, honc mî va von arkadaş vato, bu Maz Est dergisi Zazacayı Kürtçeleştirme projesi gibi bir şeydir. Bu konuda bir görüşünüz oldu mu? Ben rastlamadım, bilmiyorum. Bu, yok, Zazakî ma tabii. Ben söylemedim. Yanî mi nêva, mi ona va çî nêvato ama mi eşnawit zaf merdim ina va va. Mesela ay yew di canlı yayın di, mi dî ina va va, yanî ez ewnîyaw çî dîyin ra, ay mesela ay nuşteyan dîyin ra, nuştişê yînî Bedîrxan alfabesi ağırlıklı yo. Yanî Kürtçü Zaza'ya daha yakın görünüyor. Xoca, ene dereqe de ez yo fikir xwu vajî. Ama yine de, yanî, ke gere çînê, yanî, kesî nê, mi nêvato, mi Zazacayı Kürtleştirme projesi demişti, dememiş. Yanî, tamam. Madem ki tu nivose cê sonra merdim va. Ma ay program de bî, weyra va, ez zî weyra bîyo, mi nêva. Yanî ez nêzono ki ez, yanî mi bira ay dergî bîle mi nêgirot xwu dest. Tu fam ke? Xoca, ez eşkena ine dereqid çî vajêr, ma z êst dergî ma, yanî pîyesero kir. Mesela ma vaj, ambazê ma nuştox yo Dêrsim a fêkê xwu nusena. Şarê Varto z fêkê xwu nusen. Ma zafê nuştoxan yin merkez Zaza nusên. Tabî kî ma dergî hema ma di heb rupêlê xwu vêtî. Tê kêmonî ma yê teknîkî belkî bib, ama yo keso ku Zazakî nusen, ho Zazakî nusen. Mesela ma vaj kî, xoca, ma vaj ma jîr cîran Kürt hereketî kadro, cayê xwu ija gen. Mesela jo polîtîk aktîf. Ama Zazakî nusen, yanî nîyen yo mehne kî ina Zazakî ben diyesen ya. Inê binê mesela, inê dereqid mi ef bikir, binê Zazayê hereketîyêk êst, binê tesîrêk hereket Kirdon de ha yinê ser. Yo kar gurî kên ama ca cêmên yo bînon. Yo bînon hema lez kerdeyîş kên, qalon von. Inê semê yobîyayîş hewlê çî nû. Gereka kom çi gurî ken, ma cir wartê vîjir, xeletê yiz bise vajir. Evet. Yanî, ma zaf rew ma, yanî yewbin ra çîyo vonî. Mesela, gerek ma verê yewbin bişinasnî. Zon? Verê ma gere yewbin rind bişinasnî, bêrî yew ca, qalî bikî, acaba fikrê tu senîn o, nêtê tu çina o, senîn o ki? Yanî hemen ma çî klişe yapıştırmış kenî, ma vonî ino merdim ina wa, ay weş nîyo. Tabî weyra yew çî ame, ay nêz çina o. Ez pir biwanir, mamosta von, ti eşkên vajî ki TRT şima waştê, cewab ame va TRT Zazakî lehçe o seme ma qebul nikên, la qey şima dernek Zazakî new roj qebul kên? TRT seme Zaza qebul nêkerd, şima eşkenî sereperodayîşî dernek nimûne nîşan bidî? Çirî Zazakî dernek qebul benî, TV qebul nêkên? Yanî, tamam, mi fam ke eno dernek bîle se bi ti zonî. To rê ay hîkayeyî zî vajo. Ma dernek Diyarbekir de ma başvurî kerd. Şeş aşmî de zor qebul kerd. Şeş aşmî. Tam şeş aşmî. En peynî ma ay hewt kurucî bî ya. Ma şî weyra, dernekler masası, ma va, yanî şima inkey qebul kenî, qebul nêkenî. Yanî yew netîce bidî ma, a bi gore ma yanî gure bixbonî. Zar zor ma weyra ay kağıtê xwu girot. Yanî nomey çin o, tüzükê ma onay nêdaynî. Hîrê ray ma va nêzo ewta çewt nuşto duz bikî. Ma hîrê ray duz ke. En peynî şeş aşmî de zor qebul ke. Yanî Tirkîya, ke gere raşt vajî, Tirkîya, eno çî de en zaf xeta Tirkîya de, yanî dewlet. Ma tamam Kürt siyasetî ma qebul nêkeno. Ama heqê ma Kürt siyasetî ser çinî yo. Heqê ma dewlet ser esto. Ma gerek dewlet ra heme çî biwazî. Ay zaf merdimê ma estî. İşte HDP şöyle, işte bizi kabul, ya kabul, wa kabul nêkun. Dewlet esta, inkey Tirkîya HDP yönetmiş nêkeno. Şo dewlet ra biwaze. Şo heqê xo, gerekirse şo valîlik ra biwaze. Ti wîlayet, ti şo valîlik ra. Ti Azadî şo qaymeqamlix ra biwaz. Yanî senî îşte Tirk ena dewlet de haq sahibî yo se, heqî esto se, gerek Zaza zî, ay bînî zî heqên esto ena dewlet de. Ma gere heqê xwu biwazî. A nêdî bîle onca ma gere biwazî. Ma verê biwazî. Nêda ona gere ma zî gomonê xwu berzî. Yanî ma dewlet ra gerek biwazî. Inkey mesela enî rojon de zî çî kerd îşte seçmelî ders Zazakî wa biveçînî îşte domanê ma, leyîrê ma, tutê ma. Ez zî vono, yanî seçmelî ders reyra gure nêbeno. Gerek yanî en mekteb en vernî ra hetona peynî gerek Zazakî, zon Zazakî reyde eğitim bibo. Yanî awa nêbo, eno zon nêxelisîno. Seçmelî ders, aynen o kadar. Seçmelî ders nêben, yanî, he, vaj de. Eke seçmelî, yanî bijartin, nîyoz weçîneyîş ders, eger sey yo heq est, gereka çi sero çi bikir, çi qijon xwu bişaw, en kêm yo zerarî çin. Ama sobna zî eyb zaf pîl ki çi welat xwu, efû, çi welat xwu şuer seçmelî ders. Ma weyr welatî. Ene welat Tirkon kerd na, patent xwu na pa, ma ene welatê de vergî don. Ma ene welatê de anî xeftîyên. Ma ene welatê de mehlemê kên. Ma yê eskerê kên. Ma yê polîsê kên. Ene welatê ma yo Tirk weyr çiyo heq çiyo, ma zî weyr ey heqî. Ene semeda seçmelî ders hemê koma ben. Mesela ma va seçmelî ders Îngilizon ben. Seçmelî ders Îngilizce, Fransızca, Erebça. E yo, ma etya rê. Ene welat ma o. He, o semed hem seçmelî ders qebul bikên, şuêrên, ama mi cê xwu mevindên, hetonî zon xwu ma ker azad. Ez yew çî vajo. Bo Türkçe wa seçmelî ders bo. Qebul kenî. Türkçe seçmelî ders bibo. Tirkî, ma vajî Tirkîye qebul kena? Esla. Qebul nêkena. Ey, enkey nêmey Tirkîya Tirk bîle nîyo. Ez îdîa keno bo nêmey Tirkîya Tirk nîyo. Yanî en tikê ez vono, ha, belkî nîya zaf. Nême ra zaf Tirk nîyo. Ay ki vonî Tirk zî, yanî ay zî şüphelî yo. Eno, sedî sed o qede. Ege Marmara de Pomak esto, Bulgar esto. Ay zafî Tirk nî, ti zonî? Aynen o qede. Ez to rê yew çî vajo, bo eno hîrê çar serra ver ez şîyo Merzîfon, Merzîfon, Amasya Merzîfon. Weyre yew embazê mi esto. Ma va bê ez şîyo weyre, weyre yew taksîcî mi dî ve adres e persa. Senî ki mi dî herhalde zonê mi zî mesela tikê çî yo va, va ti Kirmanc î, aynen ena va. Mi va ney, mi va ez Zaza wa. Aynen ena cewab da. A va ben de Zazayım. Allah Allah ya, mi va ez ona hayret mendo, mi va gerçekten Zaza mı? Mi dî Zazakî qalî ke, va, valla ben ama va Zazaca bilmiyorum. Va Zazayım ama Zazaca bilmiyorum. Kürtçe biliyorum, Zazaca bilmiyorum. Mi va sen nerelisin? Va ben buralıyım. Yanî Merzîfonlu Zaza. Ez hayret mendo, ma tikê qal kerd, va biz Dersim'den buraya, yani dedelerimiz gelmiş. zamanında. Yanî ez çina rê nî vono, mesela ay bölge de zaf ca de zaf Zaza nufus esto. Ha eslê xwu vinî kerdo. Sade zonî ki Zaza yê. Awa çî zaf esto. Mesela yewna zî embazê min o, Îsmaîl, çina, Facebook de embazê min o. Yo zî Zaza wo, dewa yine komple Zaza ya. Yozgat merkeze bağlı yew dewa. Dewa yine komple Zaza ya. To fam ke, bu Yozgat de bile, yanî zaf ca de Zazay estî, özellikle ay bölge de. Mesela Dersim'in batısına doğru ya. Ay ca ra bunu. Amasya, şey, Yozgat, hatta Çorum, ayra cêr zî, yanî tabî Sivas zaten mesela Zaza, Zara, ay qezayî, Kangalî, komple weyra Zaza. Yanî Zaza nüfusu normalde ma zonî ayra zaf zaf nüfusê ma zaf o. Asîmîle bîyayîş tabî kî zaf bîyo. Zaf ca mesela zon vinî bîyo. Sade zonî ki Zazay. Awa yew çî esto. Konya de zaf Zazay estî, hema zî rind qise kenê. Konya de estî, hoca, mesela etur yew çî vaj, hema newe mi rê yew di saet ra ver mi rê Zazana dergîsî rê mesaj erşawit. Çi, Yan Yurt. Çi? Name çin o? Aksaray Yan Yurt. Weyra ra çi fotoğrafê dewan de xo erşawit. Weyra, işte vatu pel de xo de çi bik. Paylaşmış. Raşt, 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 rind zona. Çi de Konya de hem Kurmanc zafî, Kurd zaf, hem Zazê zafî. Konya de Kurd zafî, Ereğlî de zafî. Etya, Îsa Nergiz Şarbekir di duerim, di rey, di duerim, von se vajên, Antalya il başkanlığı kerdo, serkalê il kerdo. Zaf ercîyayo însan o. Vonê se von HDP renga reng tamam ziwanê, kulturê, urf û edetê wehêr vecêna. Têne dereqe de vatê tu est se, vatê mi est, ti vatê xo eşkên vajêr. HDP reng ya reng, wele reng ya reng. Ama Zaza çin yo ay renga mîyan. Ay renga mîyan de Zaza mi nêdî, hetona ke mi nêdî. Werrekna bibêne, yanî, bo, tu yew çî vajo. Yanî, madem ti vanî işte ezilmişlerin hakkını savunuyoruz falan filan. Ya ezilmiş en zaf to rê Zaza paştî nêdono. Inke Zaza HDP mîyon ra Zaza vejî çî moneno? Nêmoneno. Çakılmış bena. Çakılmış bena. Rap. Yanî, Raşt a. Îhsan Nergizî, Îhsan Nergizî ez tahmîn keno Sîwerek ra o. Ez ona tahmîn keno Sîwerek ra o. Ramazan Nergiz çina yo? Wa wi binuse ama ez gorok ez zona, Amed ra o, Diyarbekir ra o, heta nizdîyê hêt Çolîg ser o, ege şaş nêbse. Weley Ramazan Nergiz Sîwerekij esto, ez ay rewna ra sinasneno. Hatta verê Zaza Sîwerek diye profîlê bi, yanî eno hemen hemen 10 serre ver. Îzmîr de mendinî, tahmîn keno, merdimê keno, ay. Îhsan Nergiz belkî merdimê ben. Ez ni dereqid mesela, ona vacir, Îhsan Xoca, Îhsan, embaz semê mi zaf ercîyaytê. Ez HDP'lî yo, hema ez HDP'lî yo. Ama gerek ma yo çî qebul bikir, Xoca. HDP Kurdî derid Çolîg dahîl, itya Antalya dahîl, watonik eğitim kerdên, xêj Kurmancî çi ders eğitim nidên. Ina yo. Hela tu von, hela tu vacir qey dersê Zazakî çin e, von Zazay von nî o semed. Ina zî raşt nîya nizdî de. HDP ey renga renga, ama rengê Zazon xwu mon fatisneya. Zazon sey lehçi vînên, Zazon sey desirmo vînên. Ew desirmo yo ez û tu yê zî, yanî xoca qisûr mi cimon. Inî dereqet fikir tu est, ez vacir. Ez eşkera vona. Ma Zazay bîyer pîyeser, hem bêka semê kirdon ez ben hol yo çî, yanî. Ti dî çi von, çi belaş desirmayê kerse, awk tu ci desirmayê kên bêka ben wer yo tasê awk, ama ti nibên, fîncan bin tasê xwu. Ez ni dereqet ora çî von. Xoca çî von, yo ambaz persa von, Anahita Tapınağı Zazaların tarihçesinde üç bölge ile anılır. Dersim, Tokat, Zila ve Afganistan'da da anıtlar vardır. Ini dereqet nizona. Tabii ki ma ser arkeolojîye qal nikên, Ali Mahmutoğlu. Ama xoca tu ezonsa ma tu perse wa vacir. Eno, yanî, ena wa yew çî esto herhalde de, ama Afganistan de Zazayî aşîretî esto. Zazayî aşîretî inkey yew çî bi, yew Rasim Bozboğa esto, belkî ti sinasnenî. Yew çalışmayê bi ay Zazayî aşîretî ser yew araştırma kerd. Ay, hatta ma Zazana dergîsî de ma eno umaro 12 de ma ay zî ma dekerd bi weyra. Yanî weyra ena yew çî esto, raşt vono. Tam, tabii ki gerek tam net araştırma bi. Ay Zîle, Tokat Zîle muhakkak weyra de ek vono esto, yanî ez ay ra çî nêvon. Ama Afganistan de Zazayî aşîretî esto, ay merdimî enkay zonên Zazakî nîyo, ama tira vonî Zazayî. Zonên gerçî ma ra nizdî yo, zonên onca ma ra nizdî yo, ay zono ke weyra qalî beno, ma Zazakî ra nizdî yew zono, zaf nizdî yo. Yanî yo zî Aryan, zonê Aryan. Xoca, ez wazena vacir. Abdulkadir, ti yo bine veng mîyen pise, yo bine şaşê telefon xo ra dûr ib, inî qal pê peyîn fom nibî. Veng yen, veng yeno? İnternet zayıf. Ha, inî qal peyîn tu binê xo ker nizdî mîkrofon fom nibî. Qalon peyînon ti wazên vaj se? Veng newa tu ma bîn şi, inke newa mi. Xoca, ez wazena kî ma êr bernameyê xo biyar pêser, qalon xo peyînon pa bi pêser, arê pêser, ardox bikir, hanî Tirkî, Tirk von ya topla. Ma biyar pêser, ma xatir xo biwaz, bi yo saet û nîyem, normal ew wazena ma yo saet. Tabii. Abdulkadir Xoca vatê xo çi va vat, ama bername ra vîya, haw nasen. Qey vîya nizana. Herhalde günah. İnternet. Nîyoz înternetê yê çîne bî. İnternet herhalde yew sorun esto. Cê tu, înternetê tu demek ke gevşîya, ti Tirk von zayıf a ya gevşîya. Înternet tu bê gevşê ene pêra, o semedo. Xoca, ti tuwe nivon se ma bernameyê xwu girê don, veng yen tu? Tamam, se abi. Herhalde internet. Raşta înternetê tu, înternetê tu bîya gevşê, yanî ti dî von zayîf. Bîya zayîf yanî ma en vaj, wa fon bib. Gevşeka, binê ti cemdîyê. Tamam dezim. Tamam deza, saro çimo mi ser amê. Ser dezim. War bi, îzara. Kuştu ez Zekî Dayzarî zaf zaf silom keno. Weyra nuşteyê nuştî, yerî Çimon mi ser hoca. O ser, oğlum. Gel embazon, ma yo bername zaf reten, ma tê çî qal kerd. Ma ser dernegê Diyarbekir ra, Amed ra ma Tor Xoce Abdulkadir Büyüksayar ma kar û gurê yin ser sohbet kerd. Ez texmîn kena her gure tey çî bên, gurê zerrê her înson nibên. Belkî şima embazêk, mêmonêk ma sêr kir, çîyok şima waşt ma vajir, gurê zerrê şima nibê. Belkî tey embazê ma sêr kir, tey çîyok ma vay gurê zerrê yin bî. Ew semeda inî çîyon onêno zaf sarê xwu mekên yo problem. Ma hetonê qal mekir, ma hetonê raşt mevaj, ma hetonê eşkera mevaj, ma yo bînon fom nikên. Ew semeda ma pêrû pîya meseley ma, zon ma, erd ma, dagirker ma belî kom, dewletê Tirkîye ya. Ma sifte ina dewlet ra gereka sey carmêr eşkera heq zon xwu biwazir, sey têna ders seçmeli ders nê, sey yo zon fermî, yanî resmî ma gerek inê biwazir. O ma gereka embazon xwu, doston xwu, cîronon xwu, Kurdon ra zî vacir, embazên ma çond serr o, 200 serre ma nêk şimar rê rê rêberê kerda, heta rê rê destirmayê kerda. Ina 50 serr o ma yê destirmayê kên. Teknolojî zaf ver şû. Zon ma ho her roj helîyen. Şima tey îmkon kot şima dest, inî îmkonon de ma pîrûn paşt deya şima. Şima nî îmkon nidey şoxilneyîş. Şima nî kurumon xwu, nî dernegon xwu, nî yurîşon xwu, nî partîyon xwu nidey şoxilneyîş. Qisûr ci monên, şima honc ma şima sey milet duest, ama ma sîyaset şima rexne kên, eleştirî kên, ma yo mileta zon ma mustakîl, ma bisirasnên. Şima sey ma bindest, şima ma mesela se serdar, serdest ma nisirasnên. Sinik vizê Tirkon şima ra vatên şar kuê, kerto kurd, êrê şima ra gereka raştî qebul bikir, Zazey çinêk, Zazey leçê, inê awe. Hin tedî va ok cê xo ra vîjêya, va kuari ra, mîyês kuari ra vîjêy, welay tu hin seke mîyês tepe ra tepîya nişên kuari, o qedî yo çîz çin, ma duest yo bînonê, ma desirmayê kerda, sey macîr cîron dona xo sîner, çi gurok mi ser amo mi kerd, 50 serrîya, 51 serrîya, en kêm 30 serr zêdîyer, mi kar û xebatê azadîyê Kurdon ca guret. Sinik mi va hema ez endamê mi HDP de esta, ama yo çîyo zaf muhîm iz est, mi ini pîyer ini xizmet û ina desirmayê semê azadî zon dadî xwu ya kerd. Semê azadî erd xwu ya kerd. Eke 50 ser cuwa ver hereket Zazon bibîn, semê azadîyê Zazon a, semê dernega, semê zon yîna cîya xebat bikerdên, ini macîr cîron eya 30 ser cuwa verna ini kar û gure de. O semeda ez von, ez esas 50 serr o nika Zazakî ser xêftîyen. Çunkî têne yo sebeb mi ber mon hereket kirdon, zon dadî mi bi, zon mayê mi bi. Ez tu şiya mon hereketon Tirkon, nîyo ey Farson, nîyo Erebon. Eke şiya mon hereketon Kirdon, mi Kird, mi xwu z Kirdî. Ez hereket Zazon çîne, ez onîya semed Zazakî zon dadî min a mon hereket Kirdon tek tuk senatçî dêron von, tek tuk kovar yo koşe yo çekû Zazakî nusîna. Mi xwu îca dî, mi kar û xizmet xwu îca kerd. Ez peşmon iz nîya, o çîz nîya. Ama ma me yo nuqta Kird hereketî, bî weyr televîzyonon, bî weyr radyon, bî weyr her çî, bî dernegon, her çî tamam. Ama watonik ma vaj, ini hend însonê kedkar, hela ma von ma Zazakî eger ini gure rê şaş fom bikir, xelet fom bikir, ma sey lehçe vînir, qisur ci mon hin îca vindir, ti kar û gurê xwu serkotin ib, ez tu duşmenê nikina, duest a, la ez zon dadî xwu r sermest a, sermest. Serxweş zon dadî xwu ya. Ez zon dadî mi yo tenok vaj lehçe, ez qebul niken. Mustakîl namê miletê mi Zaza ya. O duest bindeston a. Bütün bindest gereka duest yo bînon ib. Heq ma dewlet werda, heq ma miletê Kird niwerda. Ene ez gereka ma wîcdonî xwu vacir. Her wext şima weş ib, hetonê yona rey. Xwu vîra mekên, endam bibên Gaxon TV, YouTube id, quwet bidên. Gaxon TV veng zon Zazon o. Gaxon TV veng Zazon o. Çi Zazakî zon ben, çi edebîyat ben, çi sîyaset ben, Gaxon TV çond gird ib, Zazay iz ben gird. Zazay çond gird ib, Gaxon TV iz ben gird. Gaxon TV gird kên, Gaxon TV wartê vijêr, Gaxon TV êr macî cîran têra meverdên, wa Gaxon TV xurt ib, wa Gaxon TV ver şuer YouTube id, wa Gaxon TV heta peron qezenc bikir, macîr cîron itya ra vizêr mi vîya rêz va. Gaxon TV bi weyr madî manevî se, no 10 heb Zaza, heskerdiş zon dadî xwu ra, ekîbon xeftinen, don gure, hem don qezenckerdiş û hem iz xwu ken gird. Şima niwazên Zazay weyr yo medya xwu ser, medya xwu ser. Medya TRT 6 e niwazen. TRT nizana 5 niwazen. TRT Zazakî niwazen. Bib se yo zirar nû, wa tey şuê ja bixêft. Xwu ser, xwu ser, xwu ser, xwu ser. Xwu ser weyîş rindîyer çîk çi na dinya. Xwu ser, xwu ser. Ti xwu ser nîyeb, ti nîyên pîyeser. Xwu serbeyîş û rindîyer weşer çîk çi. Bimonê weşî xwu ser bimonê.